Yo, what's up guys, kembali lagi di channel gua. Buat yang baru tahu channel ini, jangan lupa klik tombol subscribe-nya, karena satu subscribe adalah 1000 penyemangat saya upload video-video terbaru. Dan buat kalian yang mau nonton, jangan lupa klik tombol like-nya sebagai uang parkir ya guys. Tanpa lama-lama, langsung kita ke videonya. Check it out. Doi, lu ngeliat berita di TV nggak? Sekarang lagi musim penculikan anak, Doi. Lah emang, gua gak tahu, Mok. Ah, kudet lo. Kudet apaan, Mok? Kuda kuntet. Buset, kagak makan-makan kali tuh kuda. Iya, kudanya gizi buruk. Lah ngapa jadi ngomongin kuda sih ini? Lo lagian mula-mulain aja. Terus kudet apaan itu, Mok? Kudet itu kurang update. Oh, itu. Iya. Emang sekarang lu nggak pernah nonton TV, Doi? Enggak, Mok. Gue jarang nonton TV sekarang. Bosan lu ya, isinya gosip mulu sama orang-orang viral. Sama tuh lagi dah berita orang main tembak-tembakan. Enggak sih, tapi emang gue nggak punya TV. Buset, dasar pala labu. Kalau radio ada gue. Itu juga gue tonton, nggak gue dengerin. Oh, nontonin radio dengerin TV ya? Iya, Mok. Itu ente, Pak. Jadi gimana konsepnya ini, Cang Mok Mok? Nonton radio, dengerin TV. Aduh. Next. Paham? Ya, temen gue udah mulain ini. Mulain apa dah, Mok? Gila. Mulain gila. Buset. Lu kagak aus apa, Doi, ngomong mulu? Lapar doang, Mok. Aus mah kagak. Ya udah, ntar kita makan di rumah gua, Doi. Nya lu emang masak apaan, Mok, di rumah? Masak pecak baya sama sayur binyawak. Buset, kagak sekalian pecak dinosaurus. Lah, Doi, itu ada suara bocah lagi tawa ya. Buset, nangis itu, Mok, bukan tawa. Iya, Doi, bocah nangis itu. Dari arah sono no, suaranya, Mok. Gimana kalau kita samperin aja? Ayo dah, Doi. Takutnya itu bocah korban pencilukan. Penculikan, Pele. Iya itu maksudnya. Mok, lu kenal kagak ini sama bocah? Kayaknya bukan bocah kamu kita dah ini. Iya, Doi, gue juga agak kenal ini sama bocah. Tong, bocah mana lu, Tong? Ya, adalah dia makin gerung nangisnya. Gimana ini, Mok? Apa kita bawa ke rumah RT aja ya, Doi? Jangan, Mok, RT lagi sibuk ngurusin RW. Lah, bagaimana ceritanya, Doi? RT ngurus di mana-mana ya, guys. RT itu bawahan RW gak sih? Masa RT sibuk ngurusin RW? Ngurusin RW, jadi pengen bingung gua ini. Ya udah kalau gitu kita tolongin aja dah dulu ini bocah. Ntar kita minta tebusan sama orang tuanya ya. Lumayan buat modal kawin, Mok, sama calak juga dia, guys. Neng Mirna. Buset, jangan, Doi. Pikiran lu kawin mulu kayak kucing. Buset, dah. Ini bocah agak mau diem, nangis aja nangis. Tenang, Doi, gue punya permen ceker ini. Ya udah, coba lu kasih permen, Mok. Tong, abang punya permen nih, mau nggak? Iya, mau. Mana, Bang? Langsung diem, guys. Langsung diem ya dikasih permen ceker. Tong, lu bocah kampung mana dah? Saya bocah kampung sensasional, Bang. Buset, jauh juga ya, sampai kemari-mari. Lu ngapa bisa sampai sini, Tong? Lu mau diculik kali ya sama orang? Kagak, Bang. Saya kabur dari rumah. Soalnya saya diomelin mulu sama bapak saya. Oh, lu badar kali ya, Tong? Enggak, Bang. Saya nggak badar. Lah, itu ngapa diomelin mulu sama bapak lu? Saya cuma beli skin Mobile Legend doang seminggu 1 juta. Di mana-mana yang namanya anak memang nggak bandel. Kalau main game beli skin harganya 1 juta pasti kena marah lah. Ya enggak sih? Bang. Buset, pantes. Lu bukan rapatar, Tong. 1 minggu. Doi, kita kasih makan dulu aja dah nih bocah. Kasihan udah pucat banget mukanya, sampai biru begitu. Emang dari sononya itu, Mok. Mukanya begitu. Ya udah, Mok, kita kasih makan dulu dah ini bocah. Lu pasti belum makan ya, Tong? Belum, Bang. Udah 3 hari saya belum makan. Cuma makan lontong sayur doang, 9 biji tadi pagi. Buset. Belum Doyan makan itu mah. nasi maksudnya, guys. Ya udah ya, Tong, kita makan dulu. Iya, Bang. Mau pria rasa anggur. Tong, lu mau makan apaan? Ambil aja sepuasnya, Tong. Iya, Bang. Buset, ini bocah ponakannya Tan Boy kun kali, Mok. Makannya banyak banget. Iya, Doi. 3 hari aja ngurusin dia. Bangkrut ini Wadah, kita. yuk. Bang. Iya, ngapa, Tong? Bang, saya pengen berak ini. Ya, dah, udah kenyang dia berak. Ya udah, ayo abang anterin. Gua nganterin di bocah berak dulu, Mok. Wer, kono Mas Pur ngapa ya? Kelihatannya lagi bingung banget ya. Iya, Ing. Kayak orang kehilangan duit 3 miliar romannya. Ada topi di sini, guys. Mas Toing, Mas Doer, tolong saya. Tenangin dulu, Mas Pur. Relax dulu, tarik napas dalam-dalam, buang dah. Biar udah cerita. Iya, nah Toing. Buset, dia kan kentut. Emang ada apaan, Mas? Gini, Mas Toing, anak saya yang dari kampung hilang. Udah 3 hari belum ketemu. Nih, fotonya nih. Buset dah, doyan kartun Jepang juga lo, Mas. Salah, maksud saya yang ini nih. Kok anaknya cakep, gaganya jelek ya? Maksudnya Mas Toing? Kagak, maksud saya itu Doer jelek. Buset, ngapa jadi gue yang jelek? Lo kan emang sumber kejelekan, Wer. Bye-bye, Mas Pur. Sekarang lagi musim rambutan. Maksud saya lagi musim pencilukan anak, Mas. Penculikan, Ing. Udah ganti ya? Iya, Mas. Lagi musim penculikan anak sama penculikan janda juga, Mas. Buset, itu mah lo pelakunya, Wer. Kan lo yang ngajarin gua, Ing. Kakak. Udah jangan berjanda mulu, Wer. Ini Mas Pur lagi butuh bantuan. Saatnya kita tolong, Wer. Lumayan ter, ada ubahnya kalau sampai ketemu itu anaknya. Buset, jangan begitu, Ing. Kalau mau nolong orang mah jangan ngarepin apa-apa, Ing. Lah iya, Wer, tapi kan kita nyari pakai transport, rokok, kopi, dan lain-lain. Iya juga ya. Jadi gimana, Mas Toing? Mas Doer, mau nolong saya nggak? Udah tenang aja, Mas. Kalau urusan cari-mencari, kita ahlinya, Mas. Biar nyari anak hilang, nyari keperawanan yang hilang juga kita bisa, Mas. Ya udah, makasih ya Mas Toing, Mas Doer. Nanti kalau anak saya ketemu, saya kasih imbalan 1 juta. Oke, siap. Mas Pur tunggu di sini aja ya. Ayo, Wer, saatnya kita menjalankan misi kita. Lumayan 1 juta buat Dede. Buset, apaan tuh Dede? Depo gede, Wer. Masih kagak paham aja lu. Buset. Ayo dah. Gas belerang, Ing. Bang, lu ngeliat anak ini apa kagak, Bang? Dia diculik, udah 3 hari belum ketemu. Ini kan bocah yang gue temuin tadi sama Odoy. Kalau gue bilang lihat, ntar gue disangka culik lagi. Enggak, Bang. Saya nggak ngeliat, Bang. Mok, ini bocah beraknya banyak banget. Sampai setumbrak. Ing. Itu kan anaknya Mas Pur ya? Lah iya tuh. Wah, lu temennya dia ya? Udah kagak salah lagi nih mah. Lu berdua penculik anak ya? Kagak, Bang, kagak. Saya kagak nyulik tuh bocah, Bang. Udah ngaku aja lu. Dari tampang-tampang lu aja udah ketahuan muka-muka culik. Rambut lu juga merah begitu kayak plat dinas. Ya, Ing, kagak salah lagi udah. Dia berdua penculiknya ini. Bang Toing, Bang Doer, dia bukan culik, Bang. Justru saya ditolongin sama abang-abang ini. Terus saya dikasih makanan banyak. Tuh, lu dengar sendiri dari bocahnya. Kalau gue berdua bukan culik. Gua nggak terima lu udah nuduh gua berdua penculik. Kalau begini caranya, gua minta ganti rugi dari lu berdua. Ya udah maaf dah, Lik. Salah, maaf, Bang. Ya udah bang, sebagai ganti ruginya abang terserah dah mau ambil apa aja di warung ini, ntar saya yang bayar. Ya udah mau ambil aja semuanya makanan seadanya. Oke Doi, siap. Boleh berjalan. Ing, rugi bandar kalau kita yang bayarin dia ini. Udah lu tenang Wer. 1, 2, 3, kabur. Waduh, sial dangkalan, dia kabur Ngok. Emang ngehe tuh anak-anak kampung sensasional. Dok, Doi, bayar dulu dagangan gue yang udah lu ambil. Iya mang. Kabur juga 1, 2, 3, kabur. Ya adalah, pada kabur semua. Siapa yang bayar ini dagangan gua? Baba, baba, baba. Oke, sekian dulu video dari saya. Jadikan ini sebagai hiburan. Kalau ramai kita lanjut next video. See you next time. Bye bye.